Merhaba abi, şima xêr omey. Xêr mend, nomê tu çito? Nomê mi Özkan o. Özkan. He abi. Özkan, şima îtya d in tesis herhalde, Nê, ma xebitîyenê xo rê ma na. Yanî farq nêkeno, hay ê ma û hay wayîrdê nayo yo. Ne, ma nê vat, îtya d xebitîyen tesis. Na xebitîyeno yanî. Ez, ê zî biray ma yanî. Hiç patronê çin o. Ti îtya çita roşen? Ma na çî roşenê, ma na mişmişon roşenê, çîlegon roşenê, erugon roşenê. Ma çî roşenê? Murê estê to. Murê estê. Zeveş est, zeveş, zeveş ka weş? Karpuz esta, zeveş esta. Ondan sonra. Peki şima ön ça ra on? Ma nîyo çira ra onê, hal ra onê. Yoksa tikê sezonê ma açık bo, na baxçeyê ma esto. Ha, işte ma baxçe ra onê. Şima baxçon ra dona. Ti xwu dona rî yona? E, ma xwu rê xwu top kenê onê na roşenê. Nika daha nêbîyo, na serre de heme nêresew da ama yo bireso ma xwu rê xwu onê roşenê na. Enguro esta. Îtya da yon? No çor, mesela gozî estê. Nomê dew, o dew çito? Nîyon? Nomê na dew Nêzon herhalde. Tam nêzon nomê naye. Ama Soğuk Su Dinlenme Tesisi yo. Îtya Soğuk Su Dinlenme Tesisi. Na Soğuk Su Dinlenme Tesisi. Zaf ten yen îtya mesela ma vaj îtya herhalde meşhur yo ca Soğuk Su. Zaten no bölge de en meşhur ca na awka na yine ha meşhur ya. Soğuk su yo ya. Soğuk su. Abi. Awa serdin ya. Awa serdin. Ya nomê ci Soğuk Su yo ya. Nomê tesîsî bu ama yoksa awa serdin o yanî. Peki. Homa ti ra razî, Homa quwet bid. Sonra jî hadi şima xêr omey. Merhaba. Merhaba, merhaba. Nomê tu çito? Muhammed Hanefi. Muhammed Hanefi. Ti îtya wayirên tesîson ê? E, aynen. Ma wayirê. Tesîs senîn, zaf meyman şima est, yanî zaf ten yen şin? Müşteri ma genellikle hemen Diyarbakırcı, şimdi gol. Ana da vindenê, işte nonê ma esto, lahmacun esto, kavurma ma zaf meşhur o. Kavurma meşhur. Kavurma meşhur o. Ma kavurma kazan ma virazinê. O zaman meyve. Şima bi xo virazinê? Ma xo virazinê. Ma xo virazinê. Goşt ma dana etidir. İşte ma ona meyve ma esto, heme çi esto işte ma ona virazinê. Peki, îtya nomê îtya Soğuk Çeşme, yanî awa serdin. Soğuk su, awka serdin. Awa serdin. Ha, Soğuk Su. Soğuk su. Mi pey Soğuk Çeşme, Bingöl mi? Bingöl, raşt. Birayê ma, Bingöl birayê ma. Şima. Peki, mane in, yanî tarîxî çito, Soğuk Su çito yanî? Soğuk Su, wili tarîx zaf, belki 100 yıl var yani, pîrikê mi, daha pîrikê mi estbi ena de. Ena de daha farklı bir şey bi. Raha rûme ena de, raha rûme ena de şelale estbi. Heme çi estbi. Ama awk ma işte ena esta. Ena awk daha ma merdim şiminî. En gueren mesela nîm saete ez îtya onîyena mesela, zaf ten yen îtya ra aw kên de ben, heq seme. Benî, mesela benî Erqenî. Ha, ben Erganî, tabii, tabii, Erqenî benî, benî Diyarbekir, benî Gol, benî Madin. Ana awka ma zaf rind a, awka şifalî ya aslında. O şifalî ya. Peki îtya zewbîna şima meyve zebze zî roşenî? Ma roşenî birayê mi. İşte ma ena de çilek ma estî, saluncî estî, o da xoxî estî. Birayê ma tuy vecay, tuy ma estî. Peki yo ten bîyer Maden, ti semê mesela çita tavsiye ken wa Maden id ça bîger, se ker, mesela Maden ma rê tarîf bik binê. Maden wili birayê ma wextî zaf rind bi Maden de bakır, işte bakır ma estî, fabrikay ma estbi. Şimdi koç kerd Maden de artık şey nêmend. Ama işte çilek ma zaf rindî. Ena çilek estî. Zaten eg yo ten omi se seme ayon yen. Mesela seme çita yen, seme tarîx yen, seme weşî yen. Evet. Fabrika pê se ken komî? Raşt bili, raşt bili, doğru. Yanî ez seme gêrayîş vana seme. Gêrayîş. Tarîx ra vana, aw ra, çî ra. Tarîx ma estî yanî mesela hane estî. Evet. Mesela doda ma de o qilixana esto. Zaf wextî tarîx ra zûre umeyî. Yanî mindî. Ondan sonra birayê ma vajî koprî estî. Hîrê çar sene tarîx koprî ma estî. Ma zaf teşekkür ken şima. Allah razı olsun. Sağ olasın birayê mi. Allah selamet. Oxir bo şima. Belê, ma inkan programê Bigêre û Bivinde qezaya Elezîz, qezaya Xarpêt Maden de. Ma îtya d gêrê, ma tayna asayîşon on semê şima. Eka ez cema dîyo embaz ma est, ma tede sohbet ken. Merheba. Merhaba abi. Nomê ti çit o? Nomê mi Îbrahîm o. Îbrahîm. Îbrahîm, ti îtya di se kên, ti xebitîyên, ti se kên? Ez înca xebitîyen, şefê înca o. Şefê înca, maşallah. 30 serî falan bîyo ez înca o. Ez înca xebitîyen. Erxenî ra ser siba yenî yere şinî. Ti ça ra yên şin îtya? Erxenî ra yên, kom yo dew ra, dew yo ne? Barbin ra yenî, Çukurdere, Barbin Çukurdere ra. Zor nêben yo? Nê, zaten 20 dakika rayîrê, kê yenî şinî zaten, fazla çî nêbeno abi. Kî uca do, qij mij kê mi uca. Pêro, sülaley mi pêro falan uca îna zaten. Peki Îbrahîm, mi persa va Îbrahîm zaf hol kelamon von, deyron von, ti eşken ma rê yo vaj? Evet, ayıp nêken abi. Xêr, hadi ma. To rê yo tek vaj. De vajî, Zazakî vajî ha. Tamam abi. Ha, mîkrofon ez ebite. Tamam abi. Day vana, day vana, day ti se vana, daykê min. Wiley day ti se vana, day ti se vana, wiley ti se vana, daykê min. Ti va meşo dayê, ti va meşo oja, wilê oja weş nîyo, day weş nîyo. Day mi ti va oja weş nîyo, meşo oja pêro, bela û taro, daykê min. Sait diye yo Zazakî sanatçî ma esto. He. Onun kasetê falan, tabi verî ra, inka CD de esto çin yo nêzono. Ona tikên. Çito von, day vono, vono, day vono. Day kalem, yani day vono ki, day vono meşo oja bela weş nîyo, ti meşêro. Gurbet vono. He. Vono qabê gurbetî ra vono. Ama tam unu sanatçı, Zaza sanatçı ma Said abi vono. Dewamê za weş o ama. We daha belki vengê daha weş vono. Inca ra kom izlemiş keno, ez ê ra von zaten. Unu Said abi day vono, wa dinlemiş ki. Tamam. Za weş qela. Eka ma qeyd de, qij ti est, ti çoy rê silom ken, îtya ra bik. Wile yo lajê mi esto, lajê mi esto Eymen. Ez çimon de ê ra mij kenî. Aîlê mi esto, Hesenî Papoy ra. Çimon de ê ra mij kenî. We lajê mi, qurbon bi hêbo, wa Allah ê star ko. Allah razî bo. Pêro leyrik, pêro ki Allah ê verdo meş. Allah selametî bid. Teşekkür kenî. Allah razî bo. Sağ olasın. Belê, ma anka vera Elazîz, vera Xarpêt rayînoyê xwu rê dewam kenê. Ma anka kişta rayîr de tayn hemwelatî est, çîlegon rayşenê, ma yin dir sohbet kên. Merheba şima r. Merheba, çimon ser. Merheba. Biyerê na werte şima di roj. Ti ça ra yenî? Ez ha çireyna Diyarbekir ra yena. Diyarbekir ra, çimon ser. Ti xeyr ameyî. Xeyr mendib. Nomê şima bi xeyr? Nomê mi Mehmet Usta esten. Mehmet Usta. Mehmet abi, ti çend serrî? Ez 51. 51, maşallah, tamam, ciwan est. Allah çok şükür yani, sağlık ma ca de yani. Ti çe, en kom, nomen dew çi to? Nomen dew Gezin köyü. Gezin. Ver Gezin beldesi di, beldesi bi, ismer seçim di belediye ra kot yani, nüfus xo kot bin 2000, bin 2000, belediye ra kot. Belediye ra kot, e? Belediye ra kot ha. Hawayê serîn o yani, çilek zamanî çilek roşenî. Peki, mi ka îtya de şima çilegon roşen, en çilek şima bi xwu donarî, baxçe, bueston şima est? Ma ailece donarî, yani ma xonimî ma, mesela ma pîya donarî, işte çolçuk ma bibu, ma serîn ayrı, donarî top kenî, on rayîr ser roşen yani. Zaf vejîyen, nê? Tabii, tabii vejîn yani, eğer sokî heq ra bîr yani, merdim tu bib, icabında, ti vaj, yani sezonluk 20 roj monde. Yani en az eger çilekî tu tikê bol bî, zaf bî, ti 10 milyar, 15 milyar çilek ra şin top kerd. Ne, ne. Tabii. Yani 20 roj monde. En fazla 20 roj yani. Çend dönüm erazî ser? Ya en fazla yo dönüm, di dönüm ti birin bes yani. Allah. Ha, yani 1000 metre, 2000 metre. Çilek îtya meşhur e? Tabii. Çilek Kezin meşhur yani. Fasulye Kezin meşhur ha. Kuru fasulye meşhur. Ondan sonra çilek, vişneyi, mesela kirazı, ne bileyim, domatesi, fırıngı yani her çeşit sebze yetişmiş bon yanî. Vana kes herhalde müşteri newe ra yin. Evet, doğru yo. Müşteri yen yanî, linga şima zî xeyrlî omeye. Allah tira razı olsun. Sonra ene verd mesela, xela romenî, şeker pancarı romenî tiya. Tiya, pêr Tabi, tabi, pêr romenî yanî. Maşallah, şima yo fabrika qij na. Tabi, tabi. Tiya bo yanî, heywo muqayt ken yanî, büyük sığır, ufak sığır. Mesela süt fabrikası, mandrası esta tiya. Yanî şit xo don yeno, yen ber verd gîn mesela, ti siba ra heywanê xo doşên mesela, araba fabrika ra yena, şit tu gêna bena yanî. Ti uğraşmış nêben yanî artık. Yanî ma teşekkür ken. Eyvallah, ez teşekkür ken. Îtya, merhaba. Merhaba bira. Namê ti çito? Namê mi Osman o. Osman amca. Xalo, ti îtya ti çend serre, ver jayê pers? Ez 63 serre o. 63. Maşallah, ti tor, ti van ti ciwan o na? Genc o. Genc o, iyidir. Ti zî en dewray, en dewiş. Ay, kesin ran vaz. Şima çilegon komî aşmi donarî, şima çend aşmi? Bu ayda çilekler çıkıyor, böyle 20-25 gün sürüyor. Yani 25 roj rumen o, 25 roj şima îtya donarî. Ha. Peki. İşte getiriyorlar burada nar roşenî, tüccarlar gelî götürüyor. Peki zona bila çilek çita est mesela, ma vaj, xalo va fasulye çi est? Ya fasulye na işte, na fasulye na meşhur ha, patatesê xo meşhur ye. Çileği xo meşhur o. Öyle işte köylü işte uğraşmışlar. Bine ez bine bir cete. Xalo, ti çend serra yen dew de? Ez 63 serra undê ma ku. Ne, ne, ti pîyerin dew de vinê, ti nişî şehir. Ti şehir nişî. Şehir ra ez emeklî bîyum, fabrika da emeklî. Ti fabrika ra emeklî. Ha. Dew hol a yon şehir hol? Dewa ma rind a tabî. Dewa şima. Ha, dewa ma rind a. Yanî dewe de men her çî normal. Her şey zaf o. Heme çî zaf o. Teşekkür ken xalo. Belê, temaşagerê delalî, programê Bigêro Bivîn eno heftiz ho Elazîz do, ho Xarpêt do. Ma îtya dew dew gerên, qeza qeza gerên û asayîşî holon şima ver. Enkaz ma hay verê Guelê Hazar de. Weşîya Guelê Hazar enkay eyseno şima û ma zî rayîrê xwu rê dewam kenê. Belê temaşagerî delalê, ma enkay zî Xarpêt de verê Qesrê Xarput ver de. Qesrê Xarput yew qesra tarîxî ya. Tarîxê şina heta seserra heştin, mîlat ra ver seserra heştin. Ma enka êr îtya pîya ekîbê xwu, pîya ekîbê programê Bigêro Bivîn, asayîşî hol oncên, rind oncên û onî şima ver. masko pediko, ay lo dilo lo, dilo kênu masko pediko, îsmo dilo dilîlo, patik bîyo xwe diko, ay lo dilo lo, dilo patik bîyo xwe diko, îsmo dilo dilîlo. Ay lo dilo lo, dilo, ay lo dilo lo, dilo, ay lo dilo lo, dilo. Dil ma dilo dilîlo. Ay lo dilo lo, dilo, ay lo dilo lo, dilo, ay lo dilo lo. Yewna dor merheba şima r, programê Bigêro Bivîn inkay zî ho Elazîz do, ho Xarpêt do. Ma mîyonê Xarpêt di, ma qezayonê ci di gêrên, ma derheqê kultur û adetê ci ra asayîşî weşon şima ver, ma enon vatib. Enkay zî ma pîya şima esnafonê ci dir gêrên û derheqê heyatê şehr id ma melumaton genî yin ra. Îtya ka yo meyman ma est, cemad ma tede qisey ken. Merheba tir. Merhaba. Nome ti çita babi? Mehmet. Mehmet. Evet. Mehmet, çend serrî? 44. 44. Evet. Ti min ciwenê, xeyrî ser. Evet. Ti îtya di Xarpêt di ti cuyên, îtya di heyatê îtya di vêrên? Aynen, ez dewa tîya ra, Madenij o aslen. Tabii ki ma sürekli tîya Xarpêt di ma xebitîyenê. Hem hemo ma tîya arada bir ma şin mesela dewe. Uca ma pîyê ma uca. Ma şin ziyaret yeno virazenê yanî. Onun haricinde ma sürekli tîya Xarpêt de yanî. Ma Xarpêt iz zafî ra ma çi zonanê Xarpêt, şehrê Zazon o ma von, nê? Zafî ra Zazê. Kultur yin sên mesela? Kulturê Xarpêt tabii Zazay ma zaf yê. Ma da Palu, yabancı zî mesela Bingöl ra êmê, Suriye ra êmê, başka ca ra zaf êmê. Xarpêtê ma zê verînî nîyo nika. Vatandaşê ma nika, halkê ma zafî bedilîyaw. Hem mesela çend çeşîdî merdim yanî ti nêzonê çare w. Orta zew, zamanê zew eminî çinî yo yanî. Ti şin Maden yenî yon? Maden nêşinê, ma dewa ma Kezîn tarafî. Şiqatir. Ti şin dew yon? Ara sıra şinê dew. Ona zimiston ez. Kezîn wextak ma vîyert ma uca çi estib, baxçe çilek estib, çilek. Kirazê, çilek Kezîna ma meşhur ê. Wele zaf meşhur ê. Başta ma Quyulî vejenê, Quyulî ra tepa ondan sonra emin vejenê. Ti şin çilek dona rê? Ma hêgay ma çin yo yanî. Derdê kulê kêmon yo lajo, demir vaj, demir vaj, demir vajo. Derdê kulê kêmon yo lajo, zewajo gez. Belê, merheba. Merheba. Nomê ti xêr înşallah? Nomê mi Mehmet Seîd. Çend serrî xal Mehmet? 42 serrî. Ma ome Elazığ di ma gêrên, ma derheqê kultur, edetî di ma hina program oncin. Mesela ti îtya çi wezîfe kên, Elazığ di ti cuyên herhalde? Ma Elazığ dernek başkanı, Palevi İlim, Kültür, Yardım ve Dayanışma Dernek Başkanı. En dernek, şima îtya di fealiyet virazên yon Palot? Palot ne? Vêneno. Yani çend cayız mesela şubey ma est, Diyarbakır olsun, Edene olsun, çend cayız yani. Îtya di Elazığ di dernek başkanı. Şu anda merkez ma Elazığ. Şima seke mesela de wezîfe şima çito, amaç şima çito? Ya ilim üzerinde, gençlik üzerinde, iman üzerinde yo çalışma ma est. Homa tira razî, ma zaf teşekkür kên tira. Alo, merheba. Merhaba, çimon ser. Namê ti bi xêr înşallah? Namê ma Atîk. Atîk. Öncelikle şima zûn ma ra program kerdiş ma, ma önemli yo çîyo. Çünkü zûn ma UNESCO raporlarına göre tükenmekte olan diller. Yani o ho qedîyon. Ayê zor Kanal Kurdî, bütün çî en faydayı ziyad zûn ma hayata geçirmiş ker. Yani pê zûn ma xeber de. Zûn ma önemli o. Zazakî harf olarak ziyada, Kurmancî ra daha ziyada. Ama bölgesel yo zon. Fakat ço warî çi nivîja. Xarpêt id kultur, edet Zazayon seyîn a von? Yani yo toplum, mesela Paluyij se kên, Mîyaronij se kên? Tamam, ki yo toplum Zazakî, yani Kirmancî veya Zazakî yo çî gelenek görenek pay mon diye, Ew gereka yo yöneten, yo çî bib yanî. Memleket ma boşanmış bi yanî, tsunami yanî. Yanî kök ra koparmış bi. Wexta ku mi şehîr se bi, kent kültürüne nişke entegre bikir, köy kültürü nişke ca verd. Se bin, gelenek, görenek nişka pay verd. Merik, mesela ez, mînatil tuyên xwu, dekê xwu ez a rehberî ken. Têr mi Tirkî, Zazakî nêzon, dekê mi Tirkî nêzona. Allah Allah. Tabî. Ew ayra gelenek, görenek ma dejenere bi, yanî asimle bi. Ma nişkî gelenek, görenek xwu çî bi warîyê vîj. Êr yo Japonya gelenek, görenek o devam kun. Ama son dönemin Kanal Kurdî ile beraber zon xwu herkes o warî vîjin. Eğitim dili gerçi nibi ama ileride bin mesela Artuk Üniversitesi, Bingöl Üniversitesi, Dersim Üniversitesi Zaza bölümü önemli yok. Xalo merheba. Merheba, çima. Nomê tu bi xêr înşallah. Nomê mi Mehmet. Mehmet. Xal Mehmet, durum senîn? Tu hol înşallah? Hol, Allah şükür. Şima senîn, keyf şima zî hol? Wele hol ya, ma zî ome îtya d ma bî meyman, Xarpiyetijûn, ma bî meyman şima. Şima ser, şima xêr umey. Xêr mûn de. Ma îtya d ma gêrên, ma programê Bigêr û Bivîn, nomê program ma Bigêr û Bivîn. Ha, şima ser. Fom kenî? He, mi fom ke, şima ser. Ma sey ken ma şariston şariston gêrên, şehron ra ma gêrên. Ma derheqê kulturê yin, adetê yin çi kên. Ma êrê zî ome Xarpiyet. Îtya de Zazê zaf e vano. Est. Yerli nê göç kewt ya. Palı ra, çend qezey Arıcak, Maden, Bingöl ra göç kew, epey nüfusîn epey est ya. Ama esil Xarpiyet ke ma von, Xarpiyet Zaza we vana, nê? Ma rind nêzon ama şu anda kimlik ağırlık Zaza. Peki kultur yin senîn, adet şima? Yaxin ma, rind. Ne, kultur şima, mesela kultur Zaza îtya Xarpiyet seyîn ya? Rind o, yani ortalama Güneydoğu'yla uyuşmuş bin. Bin, e? E, bin. Ti çi gure ken abi? Ez inşaatçıyım. Seyîn vîyeren? Hol. Hol. Ma sezonluk xebtên, zimiston iz ma nişkîn bixebtî. Zimiston şima nuşen ro? Sezon qedena ben serd. Şima zimiston nuşen ro? E, ma quwet bi şima. Ma semen programa me, ma di yo silom da ti, ma zaf teşekkür ken. Çik von zovna? Ne, ma hem teşkena yo silomek iz bik ma. Merheba. Merheba. Nomê tu bi xêr înşallah? İdris. İdris. Ma ome Elazığ ma gêrên, ma derheq kultur, adet Elazığ ma çi kên. Ma ka zî ome verin çarşu, ma va ma ti qisê bik. Ti ça ra yî înşallah? Ma Qerebego ra yî. Qerebegon. Qerebego ra yî. Ma Zazay. Qerebegon herhal ara çi, Mîyaron ra. Mîyaron ra. Ha, ma vizêr uca de. Şa vizêr Mîyaron de. He, he. Mîyaron şima von Qerebegon, he? Qerebego, la orê Qerebego sayılmış bi. Ti westê çinê? Ma ustay. Westê diyes yon? Alçı, sıwa, duvar, halı. Ma pîr yanî miletê ma pîr genelde Qerebego pîr ena meslek. Genelde yanî yo çî d nişin nê, westatî heme çî kên. Heme çî la, heme çî. Hem diyes virazin, hem sewayî kên. Hem sewayî kên. Yanî heme çî göreveyî ayrı herkes. Mesela ez fayansçı û alçıcı. Yani o şekil. Mesela o alçı yapar, ben peşinden fayans virazen. Duvarcı zaten ayrı. O şekil işte öyle. Gerçi ama ma yine pîr arkadaş yani, pîr ma tanıdık yani. Însan Qerebego mesela yo ten zobîna di-hîrê westatî zî ken yanî. Ya merdum zo hem diyes zon hem siwa zon. Ya merdum çar ponc îşu pîya kon yanî. Şun mesela duvar gön, peşinden siwa kon, peşinden alçı, fayans. Öyle de yapan öz. Eno mesela ez sade fayansın ken, bu sade alçın kon. Yani o şekil ma xebtîn. Evet. Peki heyat şehir id, Xarpiyet id seyîn vîyeren şima rê? Heyat Çok şükür. Yani Elazığ halk olarak yani ma çok memnun yani. Însan ma hol yani. Gerçekten dışarıdan istersen bir gün bir, içeriden bir fark yok öyle. Însan ma böyle her zaman anlayışlı yani. Misafirperver. Yani Elazığ mesela Bingöl mesela aykaze mesela ma Bingöl, Elazığ Bingöl yani bir kardeş. il olarak, kardeş olarak. Tabii, tabii, aynen. Yani o şeyi biz Elazığ'da görüyoruz, Bingöl'de görüyoruz. Şima yanî wird iz eynî yanî. Tabii ki. Mesela Bingöl'de biz çok çalıştık. Şima zaf xebitîya uca. Tabii. Bingöl insan hemen hemen aynı. Abi ez a Zazakî vona, ti çi Tirkî? Ma program şey ya, gege ma çi. Ma û Bingöl eynî yo çi. Şima Bingöl monenî yewbînon yanî. Şima her şey. Hem însonîn monenî yam, hem zonîn monenî yam no, hem însaneteyîn monenî yam no. Aynen. He. Misafirperverî yanî. Şima nizdî yewbînon ra, merdim yewbînon. Aynen. Yanî Bingöl bir nevi yanî belki bokal ma eynî yanî. Belon. Zona şima çik va, ma kamera ma îtya, şima çoyir silom ken, çi bikin, program ma Bigêr û Bivîn. Program name ma Bigêr û Bivîn. Bizi izleyen, ya, o ma ser ken, silom ken ma tera. Aynen. Belê temaşagerî delalî, programê Bigêr û Bivîn geyrayîşê xwu rî dewam keno. Ma inka zî Xarpêt de verê meydanê 15 Temmuzê Demokrasî de. Ma îtya de gêrê, ma wexta ke rayîr ra omê ma esnafon de qisey kerd. Ma asayîşê weş ard şima ver, hol bimene xwu ra, weş bimone.